M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Titembenukira kwa Inu, Mulungu wa mafuko onse, wopereka moyo ndiponso gwero la ubwino. Chikondi chanu chili pa mtima wa chilengedwe chonse. Kukhumudwa kwanu kuli pa kusagwirizana pakati pa anthu. Titembenukira kwa Inu kuti tikhululukidwe, pakumpachikanso Yesu Khristu pa dziko lapansi. Tikudziwa kuti sitinayesetse konse kwathunthu kudziiwala, kukondana wina ndi mnzake kotheratu. Chotsani mtima uliwonse kunyada ndi kudzidalira. Maganizidwe athu alimbikitsidwe ndi chaulere chofewa. Chotsani pakati pathu zolepheretsa za migwirizano yathu. Lankhulani ku mzimu wa mtundu wonse wa munthu. Tiphunzitseni Ambuye abwino kutumikira zosowa za ena, tithandizeni kupereka mosawerengera zomwe taononga. Tiyanjanitseni popeza tidabadwa monga ana anu. Gonjetsani zoopsa zathu kudzera mu Pentekosite yanu. Chilimbi 1. Ambuye simudzanyoza mtima wolapa ndi wodzichepetsa. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga, malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga. Mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira inu, inu nokha. Ndachita choipa pamaso panu, motero mwakhonza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo. Ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope, ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse, ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero. Ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa, mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu. Muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu. Musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu. Mulimbitse mwa ine mtima womvera, pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwera adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene inu imakusangalatsani. Ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi inu mutakondwera nayo. Nsembe imene inu Mulungu mumalandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, inu Mulungu simudzaunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zootcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu la nsembe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye simudzanyoza mtima wolapa ndi wodzichepetsa. Chilimbi 2. Ambuye, ngakhale mutikwiyire, muzikumbukira kutichitira chisoni. Inu Chauta, ndamva za mbiri yanu. Inu Chauta, ntchito zanu zandiopsa. Muzichitenso masiku ano, zikhale zodziwika makono. Ngakhale muli wokwiya, musaiwale chifundo chanu. Mulungu adabwera kuchokera ku Temani, Woyera uja adabwera kuchokera ku phiri la Parani. Ulemerero wake udaphimba mlengalenga, dziko lonse lapansi linkamutamanda. Adawala ngati dzuwa, kunyezimira kunkatuluka m'manja mwake, m'mene adabisamo mphamvu zake. Mudapita kukapulumutsa anthu anu, mudabwera kudzapulumutsa wodzozedwa wanu, mudapondaponda pa nyanja ndi akavalo anu, ndipo madzi amphamvu adavanduka. Izi ndazimva, ndipo thupi langa likunjenjemera. M'kamwa fuu chifukwa cha phokosolo, m'mafupa mwazizira, ndipo mawondo akuwombana. Ndikudikira tsiku la chilango chimene chidzagwere amene akutithira nkhondo. Ngakhale mikuyu ipande kuchita maluwa, mipesa ipande kukhala ndi mphesa, mitengo ya olivi ipande kubala zipatso, m'minda musatuluke kanthu, ndipo nkhosa ndi ng'ombe zithe m'khola, komabe kwanga nkukondwerera mwa Chauta, kwanga nkusangalala chifukwa cha Mulungu Mpulumutsi wanga. Ambuye anga, Chauta, ndiwo amandipatsa mphamvu, amalimbitsa miyendo yanga kuti ikhale ngati ya mbawala, kuti ndikafike mpaka pamwamba pa phiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, ngakhale mutikwiyire, muzikumbukira kutichitira chisoni. Chilimbi 3. Yerusalemu, lemekeza Ambuye. Tamanda Chauta, iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako, iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako. Amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako. Amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala. Kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo m'madzi, amayenda. Amadziwitsa Yakobo mawu ake, amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yerusalemu, lemekeza Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aefeso, Aefeso 2 verse 13 mpaka 16. Mwa Khristu Yesu, inu amene kale lija munali kutali ndi Mulungu mwakhala pafupi, chifukwa cha imfa ya Khristu. Khristu mwini wake ndiye mtendere wathu. Iye adasandutsa Ayuda ndi anthu a mitundu ina kuti akhale amodzi. Pakupereka thupi lake, adagamula khoma lachidani limene linkatilekanitsa. Iye adathetsa malamulo a Mose pamodzi ndi malangizo ake ndi miyambo yake. Adachita zimenezi kuti kuchokera ku mitundu iwiri ija alenge mtundu umodzi watsopano, wokhala mwa Iye, kuti choncho adzetse mtendere. Khristu adafa pa mtanda kuti athetse chidani, ndipo kuti mwa mtandawo aphatikize pamodzi m'thupi limodzi mitundu iwiriyo, ndi kuyiyanjanitsa ndi Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye am'mwambamwamba andichitira zabwino zambiri, ndikasowa kanthu ndidzayitana dzina la Ambuye. Ambuye am'mwambamwamba andichitira zabwino zambiri, ndikasowa kanthu ndidzayitana dzina la Ambuye. Ambuye atumize mphamvu zawo kudzandipulumutsa. Ndikasowa kanthu ndidzayitana dzina la Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye am'mwambamwamba andichitira zabwino zambiri, ndikasowa kanthu ndidzayitana dzina la Ambuye. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Chifukwa cha chifundo chachikulu cha Mulungu wathu, kuwala kochokera kumwamba kwabwera kudzatiyendera. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chifukwa cha chifundo chachikulu cha Mulungu wathu, kuwala kochokera kumwamba kwabwera kudzatiyendera. Mapemphero. Tiyeni tipembedze Khristu amene adadzipereka yekha kwa Atate kudzera mwa Mzimu Woyera, kuti atiyeretse ku ntchito za imfa. Tiyeni timupembedze ndi kumupempha ndi mitima yoona. Atate, mukufuna kwanu muli mtendere wathu. Kuchokera m'kukoma mtima kwanu tikulandira tsiku latsopanoli ngati mphatso yanu Ambuye. Mutipatsenso chiyambi cha moyo watsopano. Atate, mukufuna kwanu muli mtendere wathu. Mudalenga zinthu zonse ndinu. Tsopano mukuzisamala kuti zikule bwino, nthawi zonse tizitha kuona manja anu m'chilengedwe. Atate, mukufuna kwanu muli mtendere wathu. Ndi magazi anu mudavomereza chipangano chatsopano chamuyaya. Tithandizeni kuti tikhale okhulupirika ku chipanganocho potsata malamulo anu. Atate, mukufuna kwanu muli mtendere wathu. Pamtanda paja magazi ndi madzi adatuluka m'thupi lanu. Kasupe wa chipulumutso ameneyu athe kutsuka machimo athu ndi kusangalatsa mzinda wa Chauta. Atate, mukufuna kwanu muli mtendere wathu. Atate, mukufuna kwanu muli mtendere wathu. Pamene tinena kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate amphamvu zonse, tsopano lino tikubwera kwa inu ndi nyimbo zokutamandani. Mutilole mu ufumu wanu kuti pamodzi ndi oyera anu onse tikutamandeni kosalekeza nthawi zonse. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.